Ngiyabingelela umshumayeli uButhelezi lo walapha ekhaya eSimamisa Temple. Lo muzi lo wenyanga yezulu eyathi ngo-1988 isuke eNtongane yasuka nentaba yepheza emva kokuba ibamba bukhosi lakwaGumede, sekuhamba amadoda azocela ecelela ukuthi ubaba ezobusisa le ndawo le abayenzi beyithempeli. Uthe uma efika la ubaba, wafika lapho ubaba wedlula waze wawushaya ehluhluke kwathi udukile. Uthe uma esefika lapho wathi ubaba, benithi ngidukile, bengilanda igama laleli thempeli. Wafika wahlabelela isihlabelelo 16. Uthe lapho efika khona lapho ukuthi khona simamisa nkosi, wama wathi nanto-ke igama laleli thempeli, igama lalo muzi lokusesimamisa, ngicela uNkulunkulu awusimamise. Wayesethi uma ngabe wakhomba ilala elilapha ngakule ndlu siyibekile yokuphumula kababa, wathi uma ngabe indlu yakhe ingakheki laphana uyofika gxumeke itende lakhe. Wabeka-ke isiprofetho wathi kwaku-88 efika la, wathi la kunomgwaqo omkhulu ozohamba la oyohamba bamlandelayo. Nangempela lo mgwaqo uze wakhiwa ngo-1996. Leli lo muzi-ke lona noNyazi lifikile ngo-2018, lwafike lwathi siwuphathe kahle lo muzi, alukaze luyosho ukuthi siliphathe kahle leli thempeli. Siyazama-ke ukulakha, sicela uNkulunkulu oyoNyazi lwezulu aselekelele ukulakha. Ekhona baba eyokuqala eveza isihlalo sakhe, ubaba wathi mahambe efika la 2014 ucela engenele imoto kababa ngakho sicela yashayiswa injini, ngakho siveza isihlalo, enye iveza imoto kababa, enye siyayidalela nkosi yamakhosi ukuthi uJehova wengcwele azivalele phinde kwenzeke lokhu ubaba mayeza lapha ezweni lakithi kwenzeke. Enye nkosi yamakhosi imbuzo ekhona lapha baba, sizocela ngayo nkosi yamakhosi, sicela ingilosi yamakhosazane phakathi kwalo mzi wakho sesimamisa nkosi yamakhosi. Enye imbuzi baba ekhona lapha, ushumayela omdala nkosi yamakhosi wayekhona walimala, walimala isandla, ngakho-ke wahamba senqanyukelwe isandla. Ngakho nkosi yamakhosi sizomcelela-ke ezulwini ukuthi uma ngabe ebuya kithi abuye ebandleni ephelele nesandla sakhe. Okokugcina nkosi yamakhosi, sinenye imbuzi lapha baba, njengoba sabika ezulwini ukuthi baba sakha ipulpiti entsha. Wathi ubaba sibuye sizoyibika mangabe seyiphelile. Seyiphelile Nkosi yamakhosi, enye imbuzo ekhona baba. Besinesicelo singabantwana bakho baba esukwini ukuthi besingathokoza uma singabona uJehova nje ebeka isicelo laphana avule umsebenzi wakhe wasezulwini. Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi obuyisele umfundisi baba umyeni akaphilile kahle ucelile ukuthi kunenkomo-ke baba abantu banyathelisa ngayo baba la kulapha. Inkosi inibusise. Ukuhlangabeza isibonge nothando esilubonayo nisitshengisa. Besisavakashela ngapha eMozambique, sisayokwandisa inkolo yini eMozambique. Ngiyacela-ke niyolungisa nisilandele ngoba sifuna babone laba bantu kukhona into enje e-South Africa. Khona asiyi ukuyokutshala mnazaretha ibuzo siyokuvuselela umkhulu wayesevele etshalile. Ningabi novalo asambe nomphelo siyabuya. Inkosi inibusise. Ngiyanibingelela kuqala la sikhona sisendaweni yase border yase Ponta Douro umhlaba uyalingana uma ke sisuka la ngalomgwaqo siya eMaputo komgwaqo washiwa yinkosi inyanga yezulu ukhuluma ukuthi thina koshembe sizokhanda umgwaqo omusha lokuhlanganisa ihluhluwe nomaputo la kuleli ilwandle sofaka esihlanganiphi esizakufaka ibridge ngakho mpela sesiya kuyona ibridge manje yabona. Mfundisi ubongela nje izwe lakini ngokunyathela kukaNkulunkulu ngapha. Kakhulukazi khona lokho ngibona ukuthi mhlawumbe ngingakugqilisini isikhathi nibonga ngokujabula le nto niyibonayo namuhla beningazi ukuthi nizayibona ngamehlo. Ngibonga kakhulu njengoba ukungena kwenkosi iza nempilo iza nakho konke iyakuqeda ukuhlupheka konke kukhona ezweni. Namakhosi la alele ethulini baza kuvuka bavukele umnandi lobuza nonyazi kuleli lizwe laseMozambique. Mhlawumbe baba umfundisi ungaphawula uthini noma ungadlulisa kanjani ukubonga kubantu enilekelele nabo baze kwafika lesi sikhathi? Hey, manje ngaphiwe isikhathi enza kubonga mpela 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 njengoba beningazi ukuthi lokhu ngizakubona ngamehlo. Kuna 34 years inkosi ingakangeni kithi. Abantu bahluka nje baningi laba bekhona ezweni. Manje kubonakala ukuthi basho ukuthi sinamanga thina mase sikhuluma ngoShembe. UShembe wakho ukuphi? Ukuphi Shembe wethu? Siyaphela ngokufa la. Uphi? Manje namhla sengiyabonga njengoba sengikubona ngamehlo uShembe suvumile ukunyathela azoqeda leli dimoni elihluphayo kule ndawo yakithi. Siyabonga. Ya, mina ngikhulumayo umfundisi Muleya wala eMaputo. Mfundisi. Ba. Iza nempilo, iza nakho konke, iza kuqeda ukuhlupheka konke kukhona ezweni. Namakhosi la alele ethulini baza kuvuka mavukele umnandi lobuza nonyazi kuleli lizwe laseMozambique. Mhlawumbe baba umfundisi ungaphawula uthini noma ungadlulisa kanjani ukubonga kubantu enilekelele nabo baze kwafika lesi sikhathi? Hey, manje ngaphiwe isikhathi enza kubonga mpela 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 njengoba beningazi ukuthi lokhu ngizakubona ngamehlo. Kuna 34 years inkosi ingakangeni kithi. Abantu bahluka nje baningi laba bekhona ezweni. Manje kubonakala ukuthi basho ukuthi sinamanga thina uma sikhuluma ngoShembe. UShembe wakho ukuphi? Ukuphi Shembe wethu? Siyaphela ngokufa la. Uphi? Manje namhla sengiyabonga njengoba sengikubona ngamehlo uShembe suvumile ukunyathela azoqeda leli dimoni elihluphayo kule ndawo yakithi. Siyabonga. Ya, mina engikhulumayo umfundisi Muleya wala eMaputo. Mfundisi. Baba. Inkosi inibusise. Sekuhamba oyedwa uzokhombisa ubaba phambili, oyedwa uzohamba phambili akhombise ubaba. Abanye babesemva kwababa. Ubani hamba, abahamba, ngoba ngicela kuhambe oyedwa. Ngani kona labo bona? Baba shukusenyama lokuthi yasinwetshwa kusamakhosi. Elinye iqabelo kusamakhosi elesibili leli. Kusamakhosi Cha siguqeni. Cha siguqa. Cha siguqa. Cha siguqa phansi. Cha siguqa phansi. Ubaba uzobuya ngapho buya. Buya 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 buya. Ubaba uzobuya ngapho. Noma sesifike sekuhwalele nje. Kodwa ke ngiyacela uNkulunkulu aniphe amandla niyakhe liliphelele. Nkosi nibusise. Eke, a vito la mina hi mina Joaquim Machian Mondlane, leader wa ka Musengi wa ka Mandlakazi wa xitshamo xa ku sungula Ankape Mexikalangu. Mina ni lana ka le gereja ya ka Baba Shembe ni 5 leswi na ni nghenile ka le ndhawu. Na ni khokheliwa hi van'wanyani vavanuna ni vavasati ku va ni nghena ka gereja leyi lava va sima na va khongela lana ka gereja leyi ni ta ndzi konela ka le gereja leyi a Joni ndza famba ndzi tiva tindhawu ta ku tala a Joni a Durban Natal hikwalaho ka gereja leswi ni la ku vula leswaku a lana hi nga kona lana ka le ndhawu hi lana a tinhenha leti nga lwela a Mozambique loko maputukezi va hi kolonizarile ndzi le ka 500 na va hi kolonizara vavanuna lava nga lahliwa lana kumbe va nga hetelela ka le ndhawu va vona leswaku swa yantswa ku va tiko leri hlupha a vanhu va ntima a swoswi hi lana ka le ndhawu na hi tsundzuka va Verdi Mondlane, Samora Machel, Marsh Kankomba, Sibishta Mabote ni van'wanyana Josina Machel ni van'wani lava nga fela a tikweni lana va nga vekiwa kona hi koko kokola Pastor ya kona le Mozambique hi kona koko leri nga kona la kambe leswo na nga na ku pfala leswi ntsena ni la ku vula leswaku a tiko leri hi ku fika ka Baba Shembe a tsundzuka a tihosi leta xikhale va Nghunghunyani va Magigwani va Xipenanyani va Musengi va Xithavathava va N'wanhovani va Magule va Muhlathi va Makhuyani. Hinkwavo lava ve tinhenha leti ti nga va ti fuma kameni wa khale ka ku mapotukezi ma nga se va koho. A ni kombela leswaku bava Shem a nga pfuxa a tihosi leti ta khale, a mfumo lowu wa khale u tlhela u pfuka tanihileswi a wu xiswona hi khale, tanihileswi ku nga fikile maputukezi ma hi fuma eduzani, a hi fuma na vona. A maputukezi a va nga u tsimbisi a mfumo wa xintumbuluko, a mfumo wa vanhu va ntima. Wona wu fika wu tendela swa vona swa marhesa individual ni ku rhisa tiyindlu ni swin'wana. Sa ni kombela leswaku vanhu lava hinkwavo ni nga va vuli hi mavito laha, a ku sukela ka sweswi bava Shembe a fikeke le Mozambiki ka hina, a ta tsundzuka tinhenha leti nga lwela tiko leri, a ku za maputukezi va nyikela tiko va va tekile wena ni nga va bali mavito ya vona. A sweswi va pfuka, va pfuka, va pfuka ngampela, a mfumo lowa khale u tlhela u ve kona hi matimba, u tiviwa na wona leswaku mfumo lowa khale lowu eli mfumo lowu a wu karhi ku fuma vanhu. Xivutiso, khale a ku ni xihlonipho, a khale a wu tiviwa mfumo leswaku lowu i mfumo wa wunene, i mfumo lowu fambisaka vanhu, ni sweswi swa lava ku u ve kona hi ku fika ka bava Shembe lana eMozambiki. Na sweswi ni lava ku vula leswaku a lana Bas de Roge hi nga kona laha, a marhambu ya lava feke, lava va nga fela eMozambiki or a khululeka, a marhambu ya lava feke na va nga mi tivanga bava Shembe, a va pfuki va hanya. A ntumbuluko lowu u lavaka bava Shembe hi lowu nyamuntlha se u fikeke Mozambiki. Ciwukani loko hi fambafamba tindhawini, hi famba hi mikondzo, hi nga gqokanga swifambo. Ciwukani futhi loko hi khongela, hi khongela na hi tshamile eka masangu, hi tshama hansi ka misinya. Loko ciwukani futhi hi ni tincini ta swintumbuluko leti vamamani va gqokaka swa vusati, va nga vavasati lava va hloniphekaka. Ciwukani futhi ya tintombi loko ti ri karhi ti cina micino xintumbuluko, ti cina a micino ya xintumbuluko na ti tsheketela maveleni ehandle, van'wanyani va va cinca ku nga glucose. Samasosha alwa ukukhulula izwe laseMozambique. A primeira pedra deste monumento foi colocado pelo presidente da Frelimo da República Popular de Moçambique. Itshe lokuqala wakalesikhumbuzo labekwa upresident wokuqala walelizwe Samora. Na ha lava leswaku hina hi hanya hi xintumbuluko. A tiko leri hi nga na lona la vanhu va ntima lela le Mozambique i tiko leri nga tala hi minotho lini hinkwaswo, mara a hi swi koti ku va swilo sweswi hi nga na swona hina Mozambique hina swi hi pfuna. Ni kombela leswaku a vanhu va ntima eli vona va nga tamela eminotho, eli vona va kumaka timali leti a vanhu va ku basa va ta kota fika va ti teka mahala, ku va vinyi va tiko leri vanhu va ntima vo yo tshama vo ku hlupheka le Mozambique, kanyekanye le Mozambique. Ni kombela swinene leswaku a mfumo na Yehovha swi patsana xikun'we ka mikhongelo leyi hina vanhu va ntima hi yi lavaka tikweni la hina la Mozambique, hikusa tiko leri lini hinkwaswo ni va Pedra Preciosa, Ultramarino, Marobi, ile hinkwaswo hi ni malwandle, malwandle lama nga ni hinkwaswo ni nga ta kona leswaku swi lwava hinkwaswo swo dyiwa swa timali swi kona ka tiko leri, ehansi ka misava i swi kona swi nga kona ka tiko leri. Manje a tiko leri la vanhu va kona va Mozambique i swisiwana swa vugamu ku tlula matiko lama nga loko ma nga na nchumu, misava kona ka nga na nchumu. Mozambique loyi hi vulavulaka hi yena i Mozambique loyi a nga tamela hinkwaswo leswi a misava leyi yi swi navelaka, kambe vinyi va tiko vo fa hi ndlala, hi swisiwana, a va timali, a va na nchumu. Loko ndzi ya Joni a ku na nchumu ku tlula Mozambique, kambe vanhu va Joni ni va vona va tlula vanhu va Mozambique, ku ve a ku na nchumu, a va na minotho ku tlula hina. Ka leswi swilo se helile, a leswi hi nga na swona hi misava hina va na swona, manje va tshamisekile, va hanya khwatsi, swa fihlakala futhi. Ni kombela leswaku na yena Mozambique a ve njhalo, tiko leri ri fanaka ni matiko man'wanyana. Ni ta khensa swinene loko masiku lama fikile. Ni ta bonga bava, ni ta bonga Shembe hi vito la Shembe, amen. Lapho sisemathuneni amakhosi, inkosi uNyazi lweZulu izobeka imbala lapha. Inyanga yezulu yafika nayo la yafeka imbala emathuneni lapho kulele makhosi onke aseMozambique alwa lapha ehlathini enyimpi yokhetho. Manje bonke abafelele enyimpini bazobabeka lapho amakhosi wabo, amakhosi aleli lizwe baba. Mhlawumbe umfundisi ungathini ukubongela isizwe sakini? Madoda bakithi. Ngena ngaphakathi mdlalose. Abethi lawo mama. Bani mama? Isikhathi esinikwe sona sincane. Sizohlabelela isihlabelelo sokugcina, thandazo ukuvuka. Nkosi nibusise. Nkosi busise abangcwele. Sizocela umvangeli Vuthelani waseVuthelani siholela lesihlabelelo. Nkosi mbusise. Engathi uhlabelele ngesona isihlabelelo sokugcina somthandazo wokuvuka, isihlabelelo sokugcina somthandazo, singalibali. Bandla lenkosi, masiguqe sithandaze. Amen.